Buat teknik teman-teman ada yang mengalami penyakit seperti ini enggak di mesin hitung uangnya nih, di setel bet 300 ya, dimasukin uang nggak mau muter ya, klik reset HP tulisannya ST tulisannya, padahal udah auto ya tapi nggak bisa. Nah buat teman-teman coba bednya dihilangin ya kalau nggak percaya. Nah ini udah hilang, dimasukin. Nah nggak bisa ya. Nah buat teman-teman yang punya keluhan seperti ini, hubungi kita maka akan kita bantu perbaiki ya. Sekian, terima kasih.